Burası eski bir Rum köyü. Sanki tarihin kokusu gibi. Tamamen kendi yetiştirdikleriyle. Çok eski bir Osmanlı kültürüyle karşılaştık. Dünyadan Bildiriyoruz'un botanikçisi olarak konuşuyorum. Doğan Bey ideal bir yer desek herhalde yanılmış olmayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın'ın Doğan Bey köyüne geldik. Eski Doğan Bey daha doğrusu. Burası eski bir Rum köyü. Milattan önce, tabii değil mi Hatun? Araştırdığımızda evet. Milattan önce 500-600 yılını buluyor tarihi. Eskiden tabii Rumlar yaşamış burada. Fakat mübadele sırasında şartlar öyle gerektirdiği için buradan ayrılmışlar ya da terk etmişler. Tam orasını bilmiyorum. Şimdi yanlış da bilgilendirmeyeyim. Buraya gelmemizin sebeplerinden biri bloglarda falan çok gördüğümüz için Doğan Bey, Doğan Bey, Doğan Bey. Bir de Ege'de yaşayıp da burayı görmemek olmazdı. Öyle bir hem yoldan da geçiyorken kendi deneyimlerimizi sizinle paylaşmak istedik. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Elimizden geldiğince, şartlar el verdiğince, ki bugün çok fazla rüzgar var. Ondan yaka mikrofonu belki görüyorsunuzdur, kurtarıyor bu şekilde. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Eski Doğan Bey diğer köylerden farklı kılan özelliklerden birisi de burasının ekoköy olması. Tamamen kendi yetiştirdikleriyle geçinen ve yaşamını ikamet ettiren insanlardan oluşuyor. Sistemden oluşuyor daha doğrusu. Dolayısıyla burada bakkal, kasap, manav, ne bileyim bir terzi falan bir şey yok yani. Ticarethane bakımından da sadece 2 ya da 3 kafe mi vardı burada? 3 kafe var. Orada da genelde çay, kahve falan ısıtılıyor. Türkiye'de ve dünyada mekanları, mahalleleri, beldeleri, insanları önce popülerleştirip sonra çiğneyip tükürüp atan, her şeyi tüketen kapitalist rüzgarın buraları kasıp kavurmaması Doğan Bey'i değerli kılıyor. Buraları gördükçe, gezdikçe kendi köyümü de özledim. İnşallah kısmet olur da giderim bir gün. İnşallah beraber gideriz anneciğim. İnşallah hep beraber. Dediğim o. Kitap okumayı sevenler veya belki de çok daha önemlisi olan kendini dinlemeyi sevenler için Doğan Bey ideal bir yer desek herhalde yanılmış olmayız. Kapıyı açıyorum. Burası eşyaları depo olarak kullandıkları bir alan olmalı. Acayip güzel bir kokusu var. Acayip güzel. Böyle rutubetle karışmış. Sanki tarihin kokusu gibi. Bilinmezlere hissedilen merak duygusu. İlk defa atılan her yolda heyecan karışır. Adımlar umuda atıldıkça yol alır insan. Bir de yolun sonu güzelliklere açılınca değmeyin keyfe.
Doğan Bey sokaklarında turlarken çok eski bir Osmanlı kültürüyle karşılaştık. Nedir bu kültür? Kapıda 2 tane tokmağın olması. Bir tane tokmak erkeğin geldiğine dair işaret, diğeri de kadının geldiğine dair işaret. Sol taraftaki herhalde erkeğinki, çünkü biraz daha kalın geliyor sesi. Tokmakla vurduğunda ev sahibi biliyor ki erkek gelmiş ve genelde erkek açıyormuş kapıyı. Hangi romanda okuduğumu hatırlamıyorum ama bir yerde hatırlıyorum bunu. Böyleydi sistem. Bayanlarda da ise aynı şekilde biraz daha tiz bir sesle tokmak vurulduğunda misafirin geldiğinin bayan olduğu anlaşılırdı. Tabii böyle bir sistemle karşılaşmak, böyle bir eski bir kültürle karşılaşmak daha doğrusu benim için de farklı bir deneyim oldu. Dünyadan Bildiriyoruz'un botanikçisi olarak konuşuyorum. Sizi ölmez çiçeği ile tanıştıracağım. Bu çiçek koparıldıktan sonra hala daha canlılığını koruyor ve uzun bir süre kurumuyor. İsmini de ölmez çiçeği olarak bu özelliklerinden almış. Benim çok ilgimi çekti. Sizinle de paylaşmak istedim. Doğan Bey'in en güzel özelliklerinden biri de mesela dışarıdan birisi burada ev satın almaya kalktığında bu evi restore edebiliyor ama fakat dokusunu bozamıyor. Dolayısıyla bu da biz seyahat severler ve gezginler için aslında çok müthiş bir olay. Aslında tüm dünya için çok güzel bir olay. Çünkü yaşadığımız coğrafya gereği ve aslında dünya gereği diyelim, tam her şeyi de bizim ülkemize bağlamayalım. Maalesef tarihi dokulara pek fazla sahip çıkamıyoruz. En son Fransa'da Notre Dame bile yandı. Düşün yani, çok ileri gelmiş, çok gelişmiş dediğimiz Fransa'da bile maalesef böyle bir trajik olay yaşandı. Instagram'da çok sorulan sorulardan birisi de kitaplarınızı nerelerde çekiyorsunuz diye. O konu hakkında da küçük bir bilgilendirme yapayım. Yani sabit bir yer değil. Gezdikçe, denk geldikçe ve sadece okuduğum kitapları bilgilendirme açısından çekip ve en iyi şekilde tanıtma amacıyla, maksadıyla yapıyoruz bu işi. Bugün de burada Stefan Zweig'ın Kendileriyle Savaşanları çekeceğim. Instagram'dan da Dünyadan Bildiriyoruz sayfasını takip etmeyi unutmayın. Buradaki evlere baktığım zaman burada yaşayan insanların ne mutluluklar yaşadığını, ne üzüntüler yaşadığını, ne sevinçler yaşadığını ve ne üzüntüler yaşadığını çok merak ediyorum. Ve gerçekten bir eve baktığımda en çok etkilendiğim şeyler bu duygular oluyor. Yani dünya var olduğundan bu zamana kadar zaten hep bir toprak, bir yer alma savaşı vardı. Ama bu doğanın içinde var. Yani aslanla kaplan, bak aslanın memleketi diye bir şey yok. Herkes bir bölge peşinde, bir kendi yerini yapma peşinde ve dolayısıyla maalesef biz yapı gereği doyumsuz varlıklarız. Bu yetmez. Ne yaparsan yap yetmez. Yani Cengiz Han'a da yetmedi. Büyük İskender'e de yetmedi. Hitler'e de yetmeyecekti. Hiç kimseye yetmedi zaten yani. Ya. Dolayısıyla şundan dolayı katın. Tabii ki herkesin yeri kendi ana vatan, kendi toprağın gibisi. Alışıyorsun, onunla büyüyorsun. Çocukluğun orada da geçiyor. Bir duygusallık. Ya var. Yani kim kendi toprağında olmak ister ki? Ama ta geçmişe baktığında burası Türklerin de değildi. Koca Türkiye Cumhuriyeti. Oradan Orta Asya'dan dönüp buraya geliyor bir şekilde. Mesela geçen de bir arkadaşımızın vlogunda Bulgaristanlı bir kız ona Türkiye hakkında Bulgaristan'da çok kötü şeyler söylendiği videoda yayınlanmıştı ve o şekilde de ona üzüldüğünü söylüyordu mesela. Bulgaristan halkı sizin için çok kötü şeyler düşünüyor diye söylüyordu. Aynı şey bizim için de geçerli. Ben tarih kitaplarında Yunanistan'la hiç dost olduğumuz bir zamanı hatırlamıyorum yani. Hiç olmadık ki. Yunanlar düşman, Rusya düşman, İngiliz oyunları, Arap bilmem neyi, doğudan gelen bilmem neler falanlar filanlar. Ya biz kendi içimizde yaşıyoruz, Türk, Kürt. Yok Çerkes, yok Boşnak. Kendi içimizde yaşıyoruz bunu. Yani dolayısıyla bu dünyada barışın gelmesi mümkün değil. Bu şartlarla, bu eğitim tarzıyla, bu bakış açısıyla, bu anlayışla mümkün değil. Hani bundan dolayı diyorum, yani üzülmemek lazım. Yapacak bir şey yok. Trajedi, hayatımızın her yerinde var trajedi. Bunu bizzat benim dedem yaşadığı için ben biliyorum. Biz de Yugoslav göçmeniyiz ya.
göçmeniz ve oradan da yani şartlar çok iyi olduğu için göçmedi. Gezintinizi tatlı bir son ile noktalamak için Karina sahiline uğrayıp harika bir damak tadına erişebilirsiniz. Büyük Menderes coğrafyasına yakın olması sebebiyle bu güzelliklerden faydalanan bu köy limanında 1900'lü yıllardan bu yana limanı ticaret için kullanılmaktadır. Bu sahilin ismi geçmiş dönemde popüler bir Rum tüccarının kızı olan Karina'nın adı verilmiştir. Rumlar bölgeden topladıkları üzüm, tütün, hububat, bal ve zeytinyağı gibi ürünleri bu liman aracılığıyla başka adalara gönderirlermiş. Günümüzde artık ticaret gemileri yerini balıkçı teknelerine bırakmıştır. Bu limanda dilerseniz balık tutarak hoş vakit geçirebilirsiniz. Dünyadan Bildiriyoruz'un bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka vlogumuzda görüşme dileğiyle, hoşça kalın.